Ӕртынӕм ахуыр. Тридцатый урок. Ӕхсӕвыгон фӕндаг. Ночная дорога. Изучив материал этого занятия, вы узнаете, как выразить приказание, просьбу к одному человеку или нескольким лицам, как обратиться к Всевышнему перед дорогой, как выразить беспокойство по поводу дождя или мокрой дороги, как спросить о расстоянии, как пожалеть кого-либо и как попросить кого-либо спеть песню. Но чтобы все это вы смогли сделать правильно, вам нужно выучить слова и выражения. Хызын, хызынтӕ. Сумка, котомка. Хызын демӕ рахӕсс. Сумку возьми с собой. Табу. Слава, хвала, молитва, мольба. О Хуыцау, табу дӕхицӕн! О Боже, славим Тебя! Искӕдӕм. Куда-нибудь. Абон искӕдӕм цӕуыс? Ты сегодня куда-нибудь идешь? Никуыдӕм. Никуда. Ӕз никуыдӕм цӕуын. Я никуда не иду. Райдайын. Начать, начаться. Уарын райдыдта. Начался дождь. Хуылыдз. Мокрый. Фӕндаг хуылыдз у. Дорога мокрая. Афтӕмӕй. Так, таким образом. Дыргътӕ ныхс ӕмӕ сӕ афтӕмӕй стъолыл сӕвӕр. Помой фрукты и так положи на стол. Тӕссаг. Опасный. Афтӕмӕй цӕуын тӕссаг у. Так ехать опасно. Километр, километртӕ. Километр. Цал километры ацыдыстӕм? Сколько километров мы проехали? Ардыгӕй. Отсюда. Ардыгӕй хохмӕ цас рӕстӕгмӕ бахӕццӕ уыдзыстӕм? За сколько времени мы доедем отсюда до гор? Город, горӕттӕ. Город. Иннӕбон цӕуӕм горӕтмӕ. Послезавтра идем в город. Сындӕггай. Медленно, тихо, спокойно. Сындӕггай цу, ам фӕндаг тынг тӕссаг у. Езжай медленно, здесь дорога очень опасная. Разӕй. Спереди, впереди. Разӕй чи цӕуы? Кто идет впереди? Фӕлидзын. Побежать, убежать. Тӕрхъус машинӕйы разӕй фӕлидзы. Заяц бежит впереди машины. Мӕгуыр. Бедный. Уый тынг тӕрсы мӕгуыр. Бедный, он сильно боится. Зарӕг, зарджытӕ. Песня. Дардӕй хъуысы зарӕг. Издалека слышна песня. Базарын. Запеть, подпеть. Мах дын базардзыстӕм. Мы тебе подпоем. Фӕндаггон, фӕндаггӕттӕ. Путник. Фӕндаггон зарӕг нын акӕн. Спой нам песню путника. Ракӕсын. Взглянуть. Хур ракастис. Выглянуло солнце. Нӕртон. Нартовский. Нӕртон зарӕг нын азар, Бексолтан. Спой нам нартовскую песню, Бексолтан. Мы выучили слова и выражения, а теперь перейдем к словоупотреблению. Перед дорогой обычно обращаются к Богу с такими словами. Хуыцау, табу дӕхицӕн, фӕндараст нӕ фӕкӕн. О Боже, славим Тебя! Сделай так, чтобы наш путь был прямым. Беспокойство по поводу дождя и мокрой дороги можно выразить, использовав такой мини-текст. Уарын райдыдта, фӕндаг хуылыдз у, афтӕмӕй цӕуын тӕссаг у. Начался дождь, дорога мокрая, так ехать опасно. Запросить информацию о расстоянии следует, употребив такое выражение. Цал километры ис ардыгӕй горӕтмӕ? Сколько километров отсюда до города? Ответить на подобный вопрос можно так. 15 километры. 15 километров. Чтобы пожалеть кого-либо, можно сказать Мӕгуыр дӕ бон. «Бедный ты», Мӕгуыр йӕ бон. «Бедный он», Мӕгуыр уӕ бон. «Бедные вы». Ответить на вопрос Искӕдӕм цӕуыс? «Ты куда-нибудь идешь?» можно так. Никӕдӕм цӕуын. Никуыдӕм цӕуын. Я никуда не иду. Посмотрите видеофрагмент и прослушайте полилог. Экскурсанты возвращаются из ущелья. Пошел дождь. Ночная дорога имеет свою красоту. Ремзи ницы ферох кодтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ ницы ферох кодтой. Мӕнӕ нӕ хызынтӕ. Уӕ хъармдарӕс скӕнут, фӕндагыл уазал. Фен-ма, дуар сӕхгӕдтой? О, сӕхгӕдтой. Иууылдӕр ам стӕм. О, Хуыцау, табу дӕхицӕн, фӕндараст нӕ фӕкӕн. Баталынг ис, фӕтагъд кӕнут. Искӕдӕм тагъд кӕныс, Батрадз? Никуыдӕм, фӕлӕ уарын райдыдта. Фӕндаг хуылыдз у, афтӕмӕй цӕуын тӕссаг у. Ма тӕрсут, ам фӕндаг хорз у. Цал километры ис ардыгӕй горӕтмӕ? Фӕндзай километры. Уый бирӕ нӕу. Уӕддӕр тагъд цӕуын нӕ хъӕуы. Кӕсут-ма, уӕртӕ нӕ разӕй тӕрхъус фӕлидзы. Цы тагъд згъоры? Мӕгуыр йӕ бон, фӕтарстис. Хъазыбег, хорз зарыс, уый зонӕм. Азар ма нын. Мах дӕр дын базардзыстӕм. Сон азарын? Фӕндаггоны зарӕг нын акӕ. Ӕз цӕуын дӕр. Цӕуын хӕххон галӕгыл ракасти хур. Зӕрдӕ зар, рӕсугъд зарӕг, нӕртон зарӕг. Читайте и слушайте полилог еще раз. Повторяйте каждую реплику за диктором. Дауыт ницы ферох кодтой? Мӕнмӕ гӕсгӕ ницы ферох кодтой. Мӕнӕ нӕ хызынтӕ. Уӕ хъарм дарӕс скӕнут, фӕндагыл уазал у. Фен-ма, дуар сыхгӕдтой? О, сыхгӕдтой, иууылдӕр ам стӕм. О, Хуыцау, табу дӕхицӕн, фӕндараст нӕ фӕкӕн. Баталынг ис, фӕтагъд кӕнут. Искӕдӕм тагъд кӕныс, Батрадз? Никуыдӕм, фӕлӕ уарын райдыдта. Фӕндаг хуылыдз у, афтӕмӕй цӕуын тӕссаг у. Ма тӕрсут, ам фӕндаг хорз у. Цал километры ис ардыгӕй горӕтмӕ? Фӕндзай километры, уый бирӕ нӕу. Уӕддӕр тагъд цӕуын нӕ хъӕуы. Ӕмӕ сындӕггай куы цӕуын. Кӕсут-ма, уӕртӕ нӕ разӕй тӕрхъус фӕлидзы. Цы тагъд згъоры? Мӕгуыр йӕ бон, фӕтарстис. Хъазбег, хорз зарыс, уый зонӕм, азар нын, мах дӕр дын базардзыстӕм. Цы уын азарон? Фӕндаггоны зарӕг нын акӕн. Ӕз цӕуын дард, цӕуын хӕххон фӕндагыл, ракасти хур, зӕрдӕ зар, рӕсугъд зарӕг, нӕртон зарӕг. А теперь мы познакомимся с грамматикой этого урока. Чтобы выразить просьбу, приказание, совет, предложение, призыв к действию, употребляют следующие формы глаголов. При обращении к одному человеку Фӕлӕуу, «подожди», дӕ мадмӕ мын бадзур. «позови мне свою мать», Ныббар мын. «прости мне», Ахуыргӕнӕгмӕ хъус. «слушай учителя», Ма худ. «не смейся», Ма ку. «не плачь», Ма кӕн. «не делай», Ма цу. «не ходи». При обращении к нескольким людям Рацӕут чызджытӕм. «Выходите, девочки», Сбадут мӕ хӕлӕрттӕ. «Садитесь, мои друзья», Ӕриут уӕ къухтӕ. «Дайте ваши руки», Сыстут ӕмӕ кусын байдайут. «Встаньте и начинайте работать», Ма цӕут. «Не идите», Ма кӕнут. «Не делайте», Ма зарут. «Не пойте», Ма уадзут. «Не пускайте». Частица Ма «к», употребленная с глаголом в повелительном наклонении, выражает побуждение к действию или служит смягчению приказания, просьбы. Рауай-ма, мӕ къона. Иди-ка, мое солнышко. Зӕгъут-ма мын, цы рцыдис? Скажите-ка мне, что произошло? Переходные глаголы в прошедшем времени в третьем лице множественного числа имеют следующую форму. Ӕвналын. Трогать. Сывӕллӕттӕ дидинӕгмӕ бавнӕлдтой. Дети притронулись к цветку. Сӕхгӕнын. Закрыть. Дуар сӕхгӕдтой. Они дверь закрыли? Рох кӕнын. Забывать. Уыцы хъуыддаг ферох кодтой? Они забыли это дело? Зӕгъын. Сказать. Загътой мын, ды хорз кафыс. Мне сказали, ты хорошо танцуешь. Запомните спряжение следующих вспомогательных глаголов. Уӕвын, уын. Быть. Ӕз дӕн ахуыргӕнӕг. Мах стӕм ахуыргӕнджытӕ. Ды дӕ ахуыргӕнӕг. Сымах стут ахуыргӕнджытӕ. Уый у ахуыргӕнӕг. Уыдон сты ахуыргӕнджытӕ. Суын. Стать. Ӕз сдӕн аразӕг. Мах сыстӕм аразджытӕ. Ды сдӕ аразӕг. Сымах сыстут аразджытӕ. Уый ссис аразӕг. Уыдон сысты аразджытӕ. Вӕййын. Бывать. Ӕз вӕййын хъӕлдзӕг. Мах вӕййӕм хъӕлдзӕг. Ды вӕййыс хъӕлдзӕг. Сымах вӕййут хъӕлдзӕг. Уый вӕййы хъӕлдзӕг. Уыдон вӕййынц хъӕлдзӕг. Составное именное сказуемое состоит из глагола связки и именной части. В качестве глагола связки выступают Уын. Быть. Уӕвын. Быть. Суын. Стать. Вӕййын. Бывать. В качестве именной части употребляются имя существительное, имя прилагательное, местоимение, числительное. Уый у мӕ лӕппу. Это мой сын. Ацы чызг рӕсугъд у. Эта девочка красивая. Мах стӕм фондз. Нас пятеро. Ӕз сдӕн ахуыргӕнӕг. Я стал учителем. Уый уымӕн хъӕлдзӕг вӕййы. Он поэтому бывает веселым. Запомните. Ничи. Никто. Фыстӕг ничи райста. Письмо никто не получил. Мачи. Никто. Мачи уӕ ацӕуӕд. Пусть никто из вас не уходит. Ницы. Ничто. Сывӕллон ницы бахордта. Ребенок ничего не поел. Мацы. Ничто. Ничего. Мацы дзур. Ничего не говори. Никуы. Нигде. Никогда. Никуы йӕ ссардтам. Мы его нигде не нашли. Никуы мӕ федтай? Ты меня никогда не видел? Макуы. Нигде. Никогда. Макуы йӕм бацу. Никогда к нему не ходи. Чиныг макуы ныууадз. Книгу нигде не оставляй. Следует запомнить, что отрицательные частицы с Ма употребляются в повелительных предложениях. Выполните упражнение. Сколько километров отсюда до Даргавса? Цал километры ис ардыгӕй Дӕргъӕвсмӕ? Дыууын километры. Вон перед нами бежит заяц. Уӕртӕ нӕ разӕй тӕрхъус фӕлидзы. Мӕгребон, фӕтарстис. Они что-нибудь забыли? Лӕгтӕ исты ферох кодтой? Нӕ, ницы ферох кодтой. Наденьте теплую одежду, в дороге холодно. Уӕ хъарм дарӕс скӕнут. О, о, фӕндагыл уазал у. Посмотрите-ка, они дверь закрыли? Фен-ма, дуар сыхгӕдтой? О, сыхгӕдтой. Так ехать опасно. Афтӕмӕй цӕуын тӕссаг у. Ма тӕрс, ам фӕндӕгтӕ хорз сты. Спросите собеседника, спешит ли он. Искӕдӕм тагъд кӕныс? Никуыдӕм. Никӕдӕм. Уарын райдыдта. Повторите. Ӕз дӕн фысым. Ӕз дӕн кафӕг. Ӕз вӕййын ӕнӕмӕт. Ахуыр кӕнӕм ирон ӕмбисӕндтӕ. Дард фӕндагӕн стыр амонд хъӕуы. В долгую дорогу нужно большое счастье. Подведем итоги. Проверьте себя, чему вы научились.